Hari ini saya nak tunjukkan tentang dabai ya, dabai. Oke, sebelum itu kita tengok dulu lah pemandangan-pemandangan ini. Tapi saya pasti tuan-tuan tak boleh nampak ya. Ini ada buah durian ya sini. Mana ini ya ini. Nah, ini pun ada. Mana ini. Tapi tidak boleh nampak lah sebab kalah dengan matahari, dan tambahan dia punya zoom pun tidak jauh. Ini buah terap ya, buah terap. Wah, lumuk dibantu. Oke, kita pergi ke sini ya. Ini dabai. Apa yang menarik tentang dabai ini ya? Ada satu cerita yang saya nak tunjukkan. Oke, yang cerita tu kemudian lah saya nak beritahu. Dabai ni kebiasaan dia kalau dia banyak buah macam ni, buah dia akan jadi kecil ya. Saiz biji dia kecil. Kalau dia sedikit dia akan besar. Tapi bukan itu cerita saya lah. Saya nak cerita yang ini. Oke, yang ini. Tengok. Ini tu atas ada lagi, tak tahu. Boleh nampak ke tidak? Oke, ini dia punya pohon ya. Pohon. Kita pusing dulu lah. Baru mau tengok dia punya buah. Itu. Ini dia punya buah. Apa yang saya mau cerita di sini adalah ini. Dia punya batang pohon. Oke, ini dahan ya. Ini dia punya dahan. Yang ini pun dahan juga, yang ada buah tadi itu. Itu yang ada buah tadi itu. Ini dulu, dahan ini dulu. Ini. Tumbang ya. Pokok ini dulu tumbang. Lepas tu dia keluar dua dan tumbuh menjadi ya. Yang tumbang itu pun tapi dia tidak mati lah, pun masih menjadi, masih berbuah. Oke, yang sekarang kita selalu cerita jantan dengan betina ya. Saya pernah post dalam grup ternakan. Saya cakap kita tidak boleh pastikan dabai kita itu jantan atau betina, sama ada dia punya itu hijau ataupun merah ya. Dia punya pucuk hijau ataupun merah macam ini ya. Ini. Yang ini keluar hijau. Sekarang dia hijau lah, tapi sebelum lebih kurang 1 minggu lepas ini merah ya. Merah, lepas tu dia akan bertukar hijau. Sebab itu kita tak boleh pastikan hijau atau merah ya. Saya cakap kalau tumbang rata-rata betina. Sini saya mau tuan-tuan tengok ya. Saya tidak boleh zoomkan kecil lah. Ini tengok betul-betul. Dia punya akar tunjang memang pendek ya. Ini dia punya akar tunjang dulu. Ini sampai sini saja putus, pendek. Yang ini memang asal ya. Lepas tu dia keluar ini. Saya pun tidak tahu macam mana dia punya proses. Dia boleh keluarkan akar baru menggantikan akar yang ini. Sebab itu ada orang cadangkan kita buat macam betik ya. Tapi itu belum diuji lagi lah. Saya pun
mau uji tapi tengah tidak ada benih sekarang. Kalau mau uji pun mau tunggu 4-5 tahun baru tahu. Masa kita tanam dia punya akar tunjang kita potong. Tidak perlu panjang lah, potong sikit-sikit kah ataupun macam inilah. Saya mau coba tapi proses itu mau tunggu 4-5 tahun juga. Sebab itu orang lebih minat kepada dabai kawin. Itu yang pertama lah, macam mana kita nak buat dia betina. Oke. Yang kedua, orang cakap tapi saya baru mencuba. Sini kita masukkan chainsaw gergaji ataupun pahat tebuk lubang. Kalau mau pakai 2 lubang, buat dia macam cross lah, macam simpang 4. Lubangkan terus sampai sana biar tembus dia punya xylem, dia punya empulur tuh. Tembuskan, potong yang itu dan satu lagi potong sini. Dan kemudian dabai itu kalau dijantan dia akan bertukar betina. Yang itu saya tidak tahu, tapi itu mitos. Belum dipastikan. Saya tengah buat sekarang, masalahnya saya punya dabai saya sudah potong. Saya sudah tebang itu hari dan dia baru keluar. Dulu ada banyak lah, sekarang tinggal 3 dia punya dahan. Lebih kurang saiz inilah, pendek-pendek. Mau tunggu bila itu dia berbuah ataupun tidak. Saya mau tes teori itu. Saya sudah terlanjur menebang dia. Jadi kalau tuan-tuan nak cuba ada yang jantan, jangan tebang dulu lah. Tebuk dulu itu, tebuk itu. Buat simpang 4 macam saya cakap tadi. Tengoklah, tunggu tahun depan 2 tahun kemudian untuk musim berbuah, tengok dia menjadi betina ataupun tidak. Tuan-tuan saja yang tahu, sebab orang lain mana tahu. Kalau tuan-tuan nak kongsi, kalau tak nak kongsi sudah diam-diam saja. Oke, itu yang cara yang kedua lah. Lagi satu cara yang ketiga, orang cadangkan. Yang ini pun mitos juga lah. Kalau kita tahu dia punya masa jantan macam ini tadi, masa jantan, masa dia tengah berdiri gitu, akar yang ini kalau tuan-tuan berani ataupun rajin, korek dia punya tanah, potong dia punya akar tunjang. Orang cakap lah. Lepas tu tengoklah beberapa tahun kemudian, setahun ataupun 2 tahun. Kalau dia masih juga jantan, lepas kita potong dia punya akar tunjang itu dan tebuk yang ini. Yang ini tidak sekali ya. Kalau mau tebuk simpang 4 ni tebuk sebagai simpang 4 sahaja ya. Kalau yang potong akar tunjang saja. Jadi tuan-tuan akan tengok dia punya hasil setahun ataupun 2 tahun kemudian. Kalau tuan-tuan sakit hati tidak menjadi betina, boleh bunuh lah. Kalau mau cuba lagi, buat dua-dua sekali. Buat simpang 4 dengan potong dia punya akar tunjang. Tak menjadi juga, baru boleh tebang. Tapi saya bukan jenis orang cepat mengalah ya. Kalau dia masih gagal juga, saya akan buat macam ni. Yang ini nanti lepas kita tebang, dia akan keluar anak-anak baru lah. Dia punya tunas-tunas macam ini baru punya. Lepas tu kita akan cuba kawinkan. Kita sudah banyak belajar mengawin ya. Kita banyak buat cantuman, belajar. Kalau saya tidak silap, cara cantuman ini lebih kurang dalam 10 cara dia. Jadi kita boleh pilih lah. Sebab lepas kita tebang, anak pokok itu macam yang besar ini, saiz yang besar ini lebih kurang 8 inci kalau tak silap saya, 8 inci. Dia akan keluar dalam berbelas-belas dia punya tunas. Jadi kita boleh praktikkan mana-mana cara yang kita nak lah. Ada orang kalau Thailand punya lepas dia tebang, dia akan daripada tunggul itu dia akan kopek daripada tepi itu, dia akan sisipkan daripada tepi itu. Itu pun boleh juga. Itu pulang pada cara masing-masing. Oke, terima kasih untuk tontonan. Oke. Hari ini saya lupa 23 ke apa? Hari ini hari Rabu ya. Bulan 6 PKP. Saya tak perlu tunjuk lah dabai-dabai ni sebab nanti tuan-tuan akan rasa sakit hati kata saya menunjuk pula. Bukan itu saya punya maksud ya. Saya punya maksud kalau nak tanam dabai, perlu macam inilah, macam ini. Perlu jarakkan dia daripada pokok-pokok lain. Dia jangan dekat ya. Sebab kalau dekat nanti dia tidak akan rendang. Inilah satu contoh dia. Sebab apabila dia kurang cahaya matahari,
dia akan jadi tinggi. Tapi ini sudah oke lah, sebab dia pun sudah clearing dia punya kawasan. Dulu tempat ini bersemak ya, banyak tunggul-tunggul, tapi sudah mati lah. Kalau tuan-tuan tengok sebelum ini ya, tuan pun rasa sakit jiwa juga lah tengok. Oke, terima kasih. Kalau nak rasa membantu tuh, ringan-ringankanlah tangan tuh, subscribe, share ke, supaya kita boleh berkongsi ilmu. Sekian.